नेवता पेड़ा मानत पेड़ा आले खय मारां गठे दो ताहेना आलेया साय साय जोहार और आले खय हुडी गठे चले चाल के आलेया चो चेरे गहिर दुलु मा एंडेखान एतो हबे आले गायान अनलिया श्रीमान लक्ष्मण सोरेन गंगे तिकिना लेसा अनल पतन पनत उतनौ कमिहरा पनत उतनौ कमिहरा परमेश्वर कॉल एक्चुअली हम लोग जहाँ में ना लगा था কলকাতা হলে ইংগে এমএলএ গুরুপদ সোরেন ও আঙ্গে এমএলএ গুরুপদ সোরেন হ্যাঁ ধরম বাবু কেনা কারিয়া ও ধরম বাবু তো বানু কাদিয়া ধরম বাবু তো নিচে পেঙ্গামা হরকতে অন্তে গে উদুকিনা আচ্ছা তাহলে হতে মাটি কে ইনকে দই হ্যাঁ হ্যাঁ তো মা তো বে দই कोई फोन लेता है आयो ओ एमएलए बाबू कोलकाता को फोन लेगा बिका एमएलए बाबू एमएलए बाबू गुरुपद के तो तादो बहुत के बड़ी तबाव और से एमएलए बाबू के हां नोआ दो अड़ी बड़ी कमी था एमएलए बाबू तो दादा खाली पाटी झाटी एमान कोते के खाली सिंह नेता समय बिताए था ओना के ठिकेदार ना बिका ना तो बात को नहीं ना हमका दो पति जाती रे लगा दो भाई असली टेंशन क्या हुई हुआ बिका चिकेते हुई हुआ हां पाटी और झाटी मा जहान के करो ओड़ा रे साय साय काबी के साथ के मेना ओड़ा तो कोई कामी है भैया खाली बोया हैं वाह वाह दादा अड़ी मौज दादा हुई कांती है बारे बा अंता तक तो बात को नहीं ना बार को ओना तो बताई किंतु सिंगनीता पार्टी पॉलिसी ओना कामेरे के तानन कना ओना की मजेदार ओड़ा ना कामी हो तो थोड़ा तो नियम दरकार कना ये बुका दरकार कना आयो खाली ओय हाथ के तारी आड़ाकड़ी कदा आयो आम के तारी आड़ाकड़ी कदा ओना तो ई भाई कामी दा ना बिका लगा दो ना काय कोई रहा पति जाती रे भाई चिकेते हुई हुआ बिका चिकेते हुई हुआ मामा से ओना तो भागी कथा किंतु एमएलए का तो दादा तो आनो सिंगनीता तो आनो कायुरी दी केदा से सिंगनीता एमएलए का तोहराई दी कना चलो नते दादा तो सरल सदा मनते दिव्य चलक कना किंतु नोआ तो बुझा दरकार कना संसार हो बेंगे दरकार कना शुधु होड़ा कामी नेल लखन दो बाण ही हुआ बुझाएगा दादा तो हमें लइया যে পার্টি আর পার্টি তো সব সময় তো ভালো আছে বাংখান তো মনে তো কিন্তু ভাগি বাংলি মারায়ো ওরা না
sen kana. Napa yang ti juga. Ado hena biti. Kiti mele tahe. Iya marah ayo no problem soyu ya. Oh, itu sulit tuh ya. Kau biti tu kau kapal yang ti juga. Kapal yang kau kata kan lumayan kan deh. Orang ni sulit tak ya. Oi marah ayo Ado biti tu kau. Apa tu? Ke apa kau nak pernah? ए marah ayo ala jatuh college से गले पढ़ा Oh, itu. Kita do emang kuri gidera, emang kuri gidera. Kalau perhati kau lah jalan kan dia. Ar, kami kau kau adik kau yang minta. Member kan aku, daftar kan aku. Ini kami pe, yang minta Ale gital do biti, ale ni nayu baba, ale do gangri guti, meron guti, sukri guti gatele harao kana biti. Ar ale do apere nayu baba do, adi posto kate, naka poisa le jogade da biti, adi posto kate, ar le all para tuye tiya. oi marah ayo ala ko inate apya asa ko lagi mutu ko tele पढ़ा lagi Oi biti, हाथ में marah ayo अंदर चला oi biti, ma jalate. Kumin jalapi kana biti, kumin jalapi kana. Marang hor bina te. Marang hor bina te. Marang hor bina te biti te ko marang hor bina te. देखो तो लोग पढ़ा किधर है He bita he, kudu ulok pada gidre. कि मिलना उना कि मारांग कि लगा कि काजे कोजे कि पढ़ा रहे मन किता चों पांग बुझा दरे था आयो Ita, kudu college re tu ओ pada. ओ हे उना कथा के मन किता हे अचन किता हे उना के Ado kata tem, kolom suni mente ko lena. Ado kata banuya Kolkata se naka. Ado nanti le aku kana banuya. Banuya banuya dapam yang tinggi juga. Ah, helenannya kolom suni ya tapi ya. उना खातिर को एक लेना दादा नो Bila, bila enak kita, bila enak colo. Siang खर्चा करते, नका कुन जोन. चलो. हे आयो बेड़ा इनके हे उन खर्चा करते धक्का जोन
hape arho thoda ya kule kiya কি পিয়াসত kana Lord, where Lord? Hey, akar Lord? Ini थोड़ी पलाव करना अरे बाप रे हिंगा ता भरिया जलते अभी आप नींदा जो खाना देखो ये बाबा क्या भाई लगी है आपे तो उनका के तो मिताई के ना आपे तो खाली कर सिंगने का कपड़े करना खाली के फुर्ती बनाई करना अरे कामी काशीने तो बढ़ता पे केली के ना पे ये सेता आयु ये ना तो पे तीन कुरु मुठिंग कामी इदा बुझा तो पे आपे खाद दो खाली आपे तो एने सेरेन तुरंगे है ना तब पे Bang, kon baru, depan yang kon sekali coba. Mati dari liar saya sudah. Nah, apa ya do? Lajar suara mereka, tapi ya di. Apa itu tipu sama করে पे তোর বাড়ায় তা কেনে বাড়ায় তা Dia baru, ada dana पैसा नहीं ना पैसा. पैसा কি पैसा কি पैसा Ini kerja, sipti punya पैसा नहीं ना. Makere, bom, kora. Sudah ada bapak mak bukan पैसा datang baru, nitar to सरकार पैसा emak. ও বড় সামান রে এমে বড় লাকা ওনা তো পয়সা নামো আর ওনা তো চে মেন কথা पे সিনে হিপি বাবা রে এ তাহলে এই কামি খাটা কিছু করে সারা সরকার তো আর ওর দেই তো বাক করে লিখে না ইয়া কষ্ট তো আরে বাবা আর আপে তো সামান তো চিকের কাপে মেনে কেতা এনে চিকের কাপে এনে কোনা ওনা এনে থেকে তো চিকের কাপে সিনে হিপি पे পয়সা না তো বারে বাবা ভালো তো Apia ene serena ene sereng. Mana itu baik kusiak kana. Bang, ape संगे protesa kate to ini atau babu huno फायदा पाइबा पिया केता से ape संगे फायदा या ara bojjom chalabe bang bang apia kathate to indo baik pula apa ini इधर तम्मे कमेरा दिया अने पांचरी नहीं तो भाषा काम दिया तिहिरी रखा था आपे पे कामे का दिया आपे तो चेसिनी हिपी तो ची कंप्लीमेंट का पानी सा खाना बाबू ये तो ये कमी छराया Nuri kaya punya orang komentar kana. Sekolah kata Kolkata चला है
আলু বাড়ি বাবা রে বাবা আরে বাবরে নেতার কুড়ি গিদ্রা লোকনা তো ওনা বল পে খাইয়া বাড়ায় খানা ই রে বাবা রে না পারা ঢাঙ্গর ঢাঙ্গর কুড়ি গিদ্রা লাজা আসরম বাপে বুঝায়গা ইনকে বেঁধে কে লাজা বুঝায়গা আর নোনা চেক খাটো খাটো পেন হরক কাতের পে ওই বল পে খাইয়া বাড়ায় খানা আর কাটা ko rapun lekan do Bangan pun dalam praktis kalau itu aku bangun. jahai apa asul kate nona pere hepatitis pe korai ta ko to ape no kata rapun lekan do uni to ape to ado ki yel pe ar judi ke yel ke ya kata rapun ta to ona soje kata rapun pe soje ko pia mah lain Bangan pun praktis to kalau mau praktis hormo ko to pesto ikina chini dai khatak kana tina moj hormo hena tiga no ona bol khayate hormo sapata hai na ere bhasu sapata hai Zakri pelanya. ye chakri Polis Zakri, Madam Zakri, Nas Zakri. Aru oleh gitu. to bol khayate pulis chakri namo Bangan pun nanti kan tuh imuk kan kecil lagi kan kalau netar yang belum mau kata jadi sorot tak baik kan. oh মমতা দিদি সরকার লাইদা ওনা বল খাইয়া লাগান পুলিশ চাকরি নামো Hoi. তো বল খাইয়া কিন্তু আপে নুনা মজ মজ করি গিদা হ্যাঁ তো নুনকা তো খেলি বেটে এসে কথা মজ কোন দেরাস पे আর বল খাইয়া আর আপে তো চাকরি के नाम पे से भले किया ओना भली कथा হ্যাঁ দিদি চাকরি এমাপে ভাগে গিয়া ওনা তো খুশি কথা কান গিয়া হ্যাঁ আদো ব্যাপারী কথা মানে নোয়া বড় বড় তো বাজা বড় লেখা তো আদো ও কই আপে তো মানে আপে সেন কুড়ি গিদরা হড় কো বুঝেতা পে সে আপে বাম पे बुझाया আপে ওনা রেগে पे তাহে উতারवा বুঝ के दामे से ओ कोई हबन को पेड़ा बन को बेली আপে বাহ নি তো বাবু না আপে শুনে তো ভাই বলতে সে ইয়া কামিটা লাগা কান্তিকা ইয়া তুড়ি পাড়কি আলু পাড়কি কত বাবু না তো গেল লাগায়া Emang lu ibu kau udah tidak mau tidak? Enak, ayah bukan pergi mengar. Enak, aku kulit itu juga tidak dosa bon. Aku tuh lebih ikut nyam kamu nak jangan sahat tuh orang makan lagi lah. Aku feel, kurung itu tuh pun orang parah kita pun feel kita pun देखा apa देखी से aku pun बहुत kali asal. Jelas pun kita ada yang lagi. Nah kita butuh pun lebih tahu kak. Oh ini nama itu, butuh pun lebih tahu kak. Enak, ale tuh se, dia lagi kayak tahu ini time kata nanti hijau kalau kerja ar. Alam bhabna darani digging baban layer kan jatoi Jatuh ব্যবস্থা ya. itu kayak jadi ini akan fitting kan ada apa
Ayo. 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 Ah. Oh, beca. Ini India. Kolkata ko na Mela. Hoy, hoy ayo. Kolkata kami. Beca, nakaya-pati ni Mela to. Hoy, napay tigi ay na. Rupon mo to patay. Rupon bago to. Minay dia beca. Kana barki sini minaya. Hoy, masa kati ho makanya. Oh, beca. Buhuay ka. Hoy, ma. Rupon beca. Rupon beca. Bila beca Helen misre. Ay, dada Kolkata ko ni Mela dada. Ayo. Siapa mau yang kena ayo? Beca. Dada Kolkata ko ni Mela dada. Yo. Dada, Kolkata ko nahi kena. Bapak ya, Kolkata ko nahi kena. Oh, atau tiri ni kena na? Noon ito, oh, to Kolkata ko cikon kita dada. Ay, ma di sini kita. Kolkata bazar to. Oh, di bawah. Ada saya lagi ni anak kita. Oh, namanya enak to. To Kolkata bazar to. Marang-marang to kan? Marang-marang ladu tukang. Ih, bapak re, adi naska to. To dada, ini nak balik ya. Ay, porong ya kukan na ropen. Oh, pak. Ayo, ini lagi anggrek kan aku ketiga. Ini bapak re. Suka Mia. Bapak bajar coba nih. Ini apa yang aku anggrek aku. Nah, adi bapak itu tak. Pabrik. Oh, Turun ke beca, Romre. Ada sini ada suka suka Mia. apa yang kan? Oh, Eh beca. Orang beca. Orang beca tu baik baik. Semua baik orang kata. Orang pinjam amus kau itu orang lain. Pen lah. Itu tadi kalau ini. Sisi orang ini pada. Orang ini pada. Apa yang kamu angkat lah? Oh, tempat. Kami beca. Mesti orang lain. Orang beca tu baik baik. Nong. Oh, apa itu? Mana kecil kala itu apa? Oh itu tadi. Terus, kira kan dada nak tu ini bawa dada. Kira kan aku tu betul aku dada, no? Niru sekali, ya? Oh, acha. Baba. Oh, dada.
मोज देश आगू के हमने दा ए बाजार ना दादा अदो निना मोज पेंट शर्ट আর itu ono pernah to mai parai দাদা নরক মেসে বকল কলকাতা বাজার করে ইগু কাটিয়া আচ্ছা না সাদা সিং ইগু কাদা হ্যাঁ কি সাদা দাদা কলকাতা না লাডু লাডু ও বাবা আচ্ছা লাডু আচ্ছা লাডু আচ্ছা হে বাপ রে বাপ আচ্ছা তবে দাদা কলকাতা চালায় না তবে চেক পাম চিকাগো কে তব না আইমা কিছু আইজম আগু হই না বা বাড়ায় আগু হই না বকন নীতিরেন সরকার চেক কো চিকায়গা ওনা কো আজম কাতেন বা ওনা কো গে সাগার আগু হই কেনা আচ্ছা দাদা আপে তো কলকাতা কোপে বাজার কানা আর আন্ডে নাডে পে দাঁড়ান কানা তবে দাদা এই তো লোক পড়া তো পাই সেনা না দাদা এই তো মুরু কে কোই তাই না দাদা তবে দাদা আম তো সিংবিধান দাঁড়া তো আমরা চিকাই করব ভাই কেমন বেশে হালাই কামি লাগাতে নেতা ওই শিল্পী ভাতা সাইকেল কো চেষ্টা করতে পজামা না কো সানাম কিছু ব্যবস্থায় থাকা হই নিত্য যেমন কুড়ি গিরা কো গড়ি না সেরাই দুপা সেদি জম্বুন চলা তারপর বলো পড়াও না টাকা আইমা কিছু সানাম কো নাম এটা আর রেঙ্গে ওরে হলো কামি কাছিনি কাতে আশা কামি কাতে দিন না কামি কই না ওনামা ঠিকই দাদা কুড়ি গিরা কত খালি বল এনে তে সাজাই কোয়া হিরোইন লাগাতে বেনাই কোয়া আর উनको दो ये কোয়া বল খেলোতে পড়াশোনা তো একেবারে নবটঙ্কা বাবা এক মিনিট juga tadi jahat masker mungkin hati apa huyuk kan sakit itu nyamuk cakri apa kan kapri cahaya taka उनी आगे चाकरी पढ़ाएम दादा और रेगे अब हर दो बांगोंडामा अब तो रेगे और रेगे के बनता है ना पूछा के तुम दादा
Hoi ya. Heh, Tuh, dadah, চল। Itu gindo, anak tola cala laganya. Noa sandes ko, ona pachnao ke laganya. Daito ko. Arti sanggit nam di sada sing jago kada. Ode ene sering cala ayo tope. ওই জানা Arti mo sada sing jago. সাদের কথা বাবু Katha do hoy kada. Noa sorkari utuman re. Arti kami horai sama kan. Jemon Lukti Bandar, Beto Bata, Indrawati Jojona, Satyo Sati, Aima sana muna kisu ko ବ୍ୟବস্থা আছে। ना লাগিতে कागज को साइज छपड़ा करते दिने दिन चला आप हैं आर मिट्टी कथा कोरोना ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ आजार वैक्सीन दो हाताव तेगे हुईबा आलो पे हिड़िया होइसे हाँ होय है ना है orang lagi cuy ya tapi ya kita lawan, hah? दिसम रे खबर नेल नेल ते बहुत कोके बाड़ी चबाएगा आयना कमी हो रहा है ठीक है ना चिकन चाहना तो नहीं समाधान है मैंने कहा है बाबू नहीं में Adi bis kate bisa kate he oi je jenis kate laitam tadi motor ke lena motor do kena ke ali dada ache mujhe chika badai da to nate pucha kali baat kar party puni to along se le diya जी बच्चों में चिकायदा खाली होर को एगेर को पे जोन मरायदा इना लुतुर के ठुके चबाए ये बेटा मेंटा बाबू नौका तो हुई गया
ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱢᱮᱞᱮ ᱠᱟᱠᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮᱥᱮ ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱹᱵᱩᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ साइकिल एमा को हुई बना साइकिल साथी एमा को हुई बना सास्तो साथी एमा को हुई बना चासी बासी तो लगे टका हुई बना आइमा को आहो तुमको आता हुई बना सनाम जे एमा को हुई आदो बाकी तो कोई ले ओ अच्छा ona do bagi kata ke ona to kami hora sarkar pahta kon ema bon kena ona do bagi ke hor ko naam tak tabana ko ठीक है जोहार के काका आमा kami tu sagu lagu kata ema laitang cek kami sagu lagu kata ओने दाम भेजा आदि का अच्छा आपको घर लेके दुआ सरकारी दिखाते और आप ही सागु लागू अच्छा ठीक किया तो आप तो नितो आराम से प्रकम को है क्या ना उन्हें को हो लाई सतो रोतो हो चुका ना बाबा ona kodo napai kata ठीक है ona kodo थोड़ा बुझाए था चेदा से अब नितोरेन सरकार अब नितो हेनाया माननीय मुख्यमंत्री ए मान गिरी चोंग ona तो हिसाब होइते ना तो आदि कमी था से स्वास्थ्य साथी को आदि हड़ को पर को काम ना आरो ओला को एगे ओखरा हको नाम बड़ाय बा काटी गया आरो डेटा सरकार चालू कला या केदा चेक को ना उना आय हड़ को ना तबला शिल्पी भाता से बाबा शिल्पी भाता तो लक्ष्मी भांडा नो नेता तो तुम्हें को नाम तबला आयो होय ना बता आयो आयो ना बता अभी भागी ना बता ओना तो अभी खुशी ना बता केदा से आयो तुम्हें खुशी करना है केदा से जादू ना बता मी है करता अभी ठीक अभी ना बात अच्छा napai ke kami tu mesti napai ke jalan sana oh atau ni hor to olok padahan pada se to tadi bang jalan kana to kami ko ni lega सरकार पाटा पर ate adi moj ke bujeta hello हेलो koi bemen na धरम दा oi এই যে রানী ya আমার एक्सीडेंट ना accident na আমার kana হে হবে पे accident ini ayo accident na kana ayo accident ayo accident kena he ayo accident kana ini ayo accident na kana ayo accident kana accident na kana accident kana akare accident kana akare ayo
mah dokter lagi mah. Dokter udah, cholo. जोहार मायने खान गोसाली आदिवासी तला टोला जहरगाल गाँव ता जहाँ पुडिंग मछा मिट kita